Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри ашшӗсен пӗрлешӗвӗ ҫирӗп ҫемьесен йышне ӳстересшӗн. Пӗр гектартан 500 центнер таран вӑрмарсем ҫӗрулми пуҫтараҫҫӗ. Пурнӑҫ илемӗпе туллин киленекен ҫемье тавралӑха хӑтлӑрах тӑвасшӑн. Чӑваш Ене Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Атӑлҫи округӗнчи центр пуҫлӑхӗ Игорь Паньшин килнӗ. Унпа республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем республикӑра, ҫӗршывра е тӗнчере хӑрушӑ пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру тухсан яланах пулӑшма хатӗр. Ҫавӑнпа ҫак профессире ӗҫлекенсен ҫирӗп сывлӑхлӑ, таса чунлӑ пулмалла. Вӗсем кунсерен паттӑрла ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Вут тухсан, шыв илсен тата ытти инкекре ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пушар тухнӑ тата ҫынсем шывра путнӑ тӗслӗхсен шучӗ чакнӑ. Анчах ҫынсем ӳсӗрле пирус туртса, электрохатӗрсемпе асӑрханусӑр пулнипе инкексем тухаҫҫӗ. Игорь Паньшин Чӑваш Республики пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерес енӗпе чи лайӑх ӗҫлекен регионсенчен пӗри тесе ҫирӗплетрӗ. Атӑлҫи федераци округӗнчи чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин регион центрӗн пуҫлӑхӗ Игорь Паньшин Чӑваш Енри управление ялав пачӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва МЧСӗн Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин тата ыттисем те хутшӑнчӗҫ. Ялав вӑл пирӗн пире пурсӑмӑра та ӗҫ боевой ӗҫсене чӗнсе пырать. Эпир ялавшӑн хамӑра шеллемесӗр тӑшмана хирӗҫ кӗрешме пултаратпӑр. Пирӗн паянхи тӑшман ӗнтӗ вӑл ҫулӑм пирӗншӗн ҫынсене ҫак ҫулӑмран ҫӑласси, тӗтӗмрен кӑларасси. Ҫавӑнпа та ҫак ялав пани пире ӗнтӗ ветерансене ҫеҫ мар, малаллахи ӑрусене те пушара хирӗҫме вӑй парӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн 2012 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи указӗсене Чӑваш Енре мӗнле пурнӑҫланине патшалӑх комиссийӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Унта сывлӑх енчен хавшакраххисене ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтересси ҫинчен калаҫрӗҫ. Республикӑри 28 вӗрентӳ учрежденийӗнче 247 сусӑр пӗлӳ илет, вӗсенчен 65-ӗшӗ аслӑ шкулта. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ тӗлне професси паракан вӗрентӳ учрежденийӗсенче 150 бюджет вырӑнӗ уйӑрнӑ. Пӗлтӗр 133 ҫын алла диплом илнӗ. Ҫурри ытла ӗҫе кӗнӗ, ыттисем малалла вӗренеҫҫӗ. Кӳмепе ҫӳрекенсем валли вӗрентӳ учрежденийӗсенче пандуссем вырнаҫтармалла. Пӗлтӗр ҫичӗ вӗрентӳ учрежденине 13 миллион тенкӗлӗх хӑтлӑхсемпе тивӗҫтернӗ. Вӑрмарти Некрасов урамӗнче пилӗк-ултӑ ҫул каялла кивӗ тата юхӑннӑ бараксем ларнӑ. Халӗ кунта ҫӗнӗ микрорайон ҫӗкленет. Ҫӗнӗ ҫуртсенче тӑлӑхсем, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, тӑлӑх арӑмсем тата авариллӗ ҫуртра пурӑнакансем хваттерсем илнӗ. Халӗ тепӗр ҫурт туса пӗтернӗ. Некрасов урамӗнчи тӑваттӑмӗш ҫуртра малашне авариллӗ ҫуртсенче пурӑннӑ 56 ҫемье хӑтлӑх тупӗ. Ҫӗнӗ хваттерсене пӑхса ҫаврӑннӑ май вӗсен малтанхи ҫурт-йӗр пирки аса та илес килмест. Витре йӑтса пӗрмай шыв патне ҫӳреме тивни, канализаци ҫукки пурнӑҫа самай йывӑрлатнӑ. Малтан пурӑннӑ хваттер пирӗн кивӗ пулнӑ. Условисем унта пулман, пурӑнма йывӑр пулнӑ. Халь пире ҫӗн квартир панӑ. Эпир кунта килсе курнӑ, строиться тунӑ чухне те питӗ килӗшет. Халь туса пӗтернӗ хыҫҫӑн квартирсем ҫутӑ. Пӗлтӗр Вӑрмарта авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑпа 23 ҫемье хваттер илнӗ. Халӗ акӑ программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. 2016 ҫулччен пирӗн тепӗр 41 ҫемьене, унта 112 ҫын пурӑнать, ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтермелле. Шутлатпӑр эпир пӗрремӗш сентябрьччен ҫак ӗҫе пурнӑҫласа пӗтеретпӗр пуль тесе. Ҫак ҫуртрах икӗ тӑлӑх хваттер илчӗ, черетре тепӗр 64 ҫын. Ҫӗнӗ микрорайонта малалла та ҫуртсем ҫӗклеҫҫӗ, часах акӑ ҫумрине те туса пӗтерӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев кунтах ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнисене удостоверенисем пачӗ. Вӗсем пурте ҫак ята ҫӗртме уйӑхӗнчи улшӑнусем вӑя кӗнӗрен тивӗҫнӗ. Хӗрарӑмсем халӗ 37 ҫул ҫурӑ, арҫынсем 42 ҫул ҫурӑ ӗҫлесен ветеран ят илеҫҫӗ. Михаил Игнатьев Геннадий Юмуков фермер патӗнче те пулчӗ. Кунта халӗ ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Вӑл 200 гектар йышӑнать. Шӑварман анасем ҫинче те белорусский сорт уладар где-то 330-340 центнер тухса пычӗ. Малтанхи сортсем пӗтӗмпех Хусана карӗҫ. Ну, лайӑхсемпе вуникке, вон тенкӗпе. А кунте, кунта шӑварнӑ ана ҫинче ку гала сорт, кунта вот халь сеткӑсемпе шутласан, ну, гектарӗпе шутласан, кунта 500 центнер тухса пырать. Хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра сутаҫҫӗ, хак йӳнелсен пахча ҫимӗҫ управне хума пуҫлӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ кунта 2300 тоннӑлӑх хута янӑ. Экономика енчен илсессӗн таса тупӑш вӑйлӑ парать. Кашни гектар тан илетпӗр пулсассӑн. Вот тырра укҫа ҫине хуратпӑр кашни гектартан, ҫӗрулмине хуратпӑр. Танлаштарса пӑхсассӑн ҫӗрулми паянхи куна чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӗҫлекен ял хуҫалӑх ертӳҫисене, хуҫалӑхсене, фермерсене парать чи-чи пысӑк тупӑш. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Республикӑра 2013-мӗш ҫулта ашшӗсен канашне йӗркеленӗ. Общество юхӑмӗн тӗп тӗллевӗ – ҫемье ҫирӗплӗхӗшӗн, ачасене тӗрӗс воспитани парас енӗпе ӗҫлесси. Паян республикӑри ашшӗсен виҫҫӗмӗш слечӗ иртрӗ. Ҫемье вӑл чи хакли. Ҫумра арҫын пулсан вара хӗрарӑм хӑйне хӳтлӗхре туять. Телейлӗ ҫемье пултӑр тесен пӗр-пӗрне ӑнланма, хисеплеме, каҫарма пӗлмелле. Ҫакӑн пек ҫемьесенче вара шӑпӑрлансем телейлӗ ҫуралаҫҫӗ. Уява паян ҫирӗп ҫемьесенчи ашшӗсем пухӑннӑ. Вӗсем ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Тухтӑрсем, слесарьсем, поварсем, патшалӑх тата общество ӗҫченӗсем. Пурне те вӗсене ҫемьери шанчӑклӑх тата юрату пӗрлештерет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев хӑй те икӗ ача ҫитӗнтерет. Ача ҫемьере кӑна тӗрӗс воспитани илме пултарнине, тӗпренчӗксене чи малтан ашшӗ-амӑшӗн ырӑ тӗслӗх кӑтартмаллине вӑл лайӑх пӗлет. Ҫемьесенче ачи-пӑчисем питӗ нумай пулччӑр, вӗсем пулччӑр ӑслӑ, пултаруллӑ, маттур, пурнӑҫра сирӗнтен иртсе каймалла пултӑр вӗсен. Чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ пулнӑ ҫак япаласенче ҫак хаклӑ пуянлӑха пирӗн нихӑҫан та ҫухатмалла мар. Ачасене воспитани парас ӗҫре ашшӗсен тӳпи те пысӑк. Ҫак кулленхи ӗҫре ырӑ тӗслӗх кӑтартакан ашшӗсене Михаил Игнатьев тав хучӗсем парса чысларӗ. Республикӑри демографи лару-тӑрӑвне ӳстересси тӗп вырӑнта. Ашшӗсен канашӗ йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесенчи ачасене тӗрӗс воспитани парас енӗпе те ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Укҫа чул кастарать теҫҫӗ. Шупашкарти 30 ҫулти хӗрарӑм пӗчӗк ача пуррине пӑхмасӑр хӑйӗн хваттерне наркомансене тара панӑ. Унта шурӑ вилӗм саракансем психотроплӑ тӗрлӗ хутӑш хатӗрленӗ. Ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ хӗрарӑм мӗнле те пулин укҫа тӑвас тӗллевпе хваттерне наркосламҫӑсене кӗртме те хӑраман. Чӑваш наркополицейскийӗсем ҫӗнӗ кӑнтӑрти хваттере куҫран вӗҫертмесӗр талӑкӗ-талӑкӗпе сыхланӑ. Икӗ уйӑха яхӑн унта наркотик тунине палӑртнӑ. Оперативниксем унта шырав ӗҫӗсем ирттернӗ. Ӑс-тӑна пӑсакан хутӑша им-ҫамламалли хатӗрсем тата шприцсем тупнӑ. Хӗрарӑма наркопритон йӗркелеме пулӑшнӑшӑн тӑватӑ ҫула ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Ҫак кунсенче МОКӑн оперативлӑ профилактика операцийӗ вӑхӑтӗнче Етӗрне районӗнчи М-7 ҫул лаптӑкӗ ҫинче автомобиле чарнӑ. Унта 160 грамм наркотик тупнӑ. Чӑваш Енри следстви управленийӗ Шупашкарта тата Патӑрьел районӗнче пурӑнакансем тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсене астармӑш вӑйсене йӗркеленӗшӗн айӑпласшӑн. Шупашкарти университет Богдан Хмельницкий урамӗсенче казиносем ӗҫленӗ. Унта информаципе телекоммуникаци технологийӗсемпе усӑ курса йӗркеленӗ тӑватӑ вӑйӑ салонӗ ӗҫленӗ. Оперативниксем 13 шырав ӗҫӗ ирттернӗ. Астармӑш вӑйӑ вылямалли 33 хатӗр тупнӑ. Вӗсен шутӗнче вӑйӑ автомачӗ 26, автоматсемпе покер сӗтелӗсем ҫиччӗ. Саккуна пӑсса ҫак вӑйӑ тытӑмне йӗркеленӗ Патӑрьел районӗнчи икӗ арҫынна йӗрке хуралҫисем тытнӑ ӗнтӗ. Вӗсен тӗлӗшӗпе следстви пырать. Усламҫӑсем ку енӗпе мӗн чухлӗ тупӑш тума ӗлкӗрнине тӗпчеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш арҫын бухгалтери ӗҫне пурнӑҫланӑ, казинори лару-тӑрӑва сӑнаса тӑнӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑксен пуҫарулӑхне хавхалантарма патшалӑх тӗрлӗ программа тата проект пуҫарать. Ҫак тӗллевпех Крым Республикинче иккӗмӗш уйӑх Таврида форум ӗҫлет. Пирӗн ентеш Юлия Шелтукова хӑйӗн проектне ӑнӑҫлӑ хӳтӗленӗ унта. Малалла тӗплӗнрех. Крымра Раҫҫейрен кӑна мар, ытти ҫӗршыври пултаруллӑ яшсемпе хӗрсем те пуҫтарӑннӑ. Ҫамрӑк дизайнерсем, архитекторсем, режиссерсемпе музыка ӑстисем, журналистсем, артистсем, ҫыравҫӑсем, историксем. Кам кӑна форумӑн пуян программинче ҫамрӑксемпе ӗҫлемен пулӗ. Чӑваш Республикинчен 33 ҫын хутшӑннӑ. Юлия Салтыкова Чӑваш патшалӑх университетӗнче юриста вӗренет. Ҫыравҫӑсен, поэтсен тата критиксен сменинче «Эпӗ вулакан» проекта хӳтӗлесе республикӑран пӗччен 100 000 тенкӗлӗх грант тивӗҫнӗ. Юлашки вӑхӑтра питӗ нумай ҫамрӑксем кӗнекесене вуламаҫҫӗ, килте лараҫҫӗ. Эп шутлап, ҫак проект питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен эпир ҫамрӑксене библиотекӑна чӗнетпӗр тата вӗсем тӗрлӗ заданисем тӑваҫҫӗ. Ҫак вӑйра аслӑ класран вӗренекенсен хутшӑнма пултараҫҫӗ. Эпир шутлатпӑр, ҫак ҫулта эпир Шупашкарта тӑватпӑр ҫак проект, тепӗр ҫулта эпир уже республикинче. Проекта ҫамрӑк хӗр 3 уйӑх хушши юлташсемпе пӗрле хатӗрленӗ. Ҫамрӑксен хули форумра пысӑк ӗҫӗн юлашки шухӑшӗсене ҫирӗплетнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн хулари 8 библиотекӑра шкул ачисем валли 5 тапхӑрлӑ квест-вӑйӑ ирттермелле. Малтанах шкулсенче чӑваш, вырӑс тата ҫӗршывсем шайӗнчи литературӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене хуравласа суйлав витӗр тухмалла. Финала 200 ҫын лекет. Ҫав вӑхӑтрах республикӑри пултаруллӑ ҫыравҫӑсемпе, вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тӗлпулусем, сӑмахлӑх урокӗсем, илемлӗ вулакансен конкурсӗ тата дебатсем иртӗҫ. Ҫамрӑксем ҫакӑн пек кирлӗ проектсем шутлани питӗ паха, тӗлӗнтерет. Вӗсем пирӗн ҫинчен шутлани тата хула халӑхӗ ҫинчен шутлани те. Вӗсем хӑйсен, мӗншӗн тесен ҫамрӑксенчен тухни мӗн енчен лайӑх-ха вӑл? Вӗсем Ҫамрӑка мӗн кирлине пӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсем ӑна кӑтартаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗнче Вӗрентӳ министерствипе, хула администрацийӗпе тата Шупашкарти библиотека пӗрлешӗвӗпе проекта хута яма палӑртнӑ. Волонтерсемпе пӗрле библиотека ӗҫченӗсене алӑ ҫынна яхӑн пухса ӗҫе пикенеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри сусӑрсен спартакиади вӗҫленчӗ. Унта пин ҫурӑ спортсмен хутшӑннӑ. Сывлӑх хавшаклӑхне пӑхмасӑр вӗсем йывӑрлӑхсене парӑнмаҫҫӗ. Ку спартакиада ҫеҫ мар, чӑн-чӑн паттӑрсен уявӗ. Вӗсем сывлӑх енчен хавшакрах пулин те пуҫа усмаҫҫӗ, ҫӗнӗ куна кӗтсе илме пултарнӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса ыттисемпе пӗр тан тупӑшма пултараҫҫӗ. Ҫӗршывра 13 миллион сусӑр ҫын пурӑнать, вӗсен ҫурри ытла спортпа туслӑ. Тӗллевӗ те спартакиадӑн ҫамрӑк спортсменсене тепӗр паралимпийский вӑйӑсем валли хатӗрлесси. Ҫавӑнпа та нумай федерацисемшӗн паянхи кун ҫӗнӗ ятсем тухрӗҫ. Пирӗн Чӑваш Республикишӗн ҫавӑн пекех паха ятсем тухасса шанас килет. Пирӗншӗн ҫӗнӗ спорт вӑййисем, бочче, голбол тупӑнчӗҫ. Ҫак спартакиадӑна ирттерсе яма 300 ытла пирӗн судьясем хутшӑнчӗҫ. Ҫӑраллӑ волонтер. Пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Шупашкарта иртнӗ сусӑрсен спартакиадинче 5 пӗрлештернӗ ушкӑн ӑмӑртнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Пушкӑртстан, Санкт-Петербург, Мускав командисем. Ҫуллахи сусӑрсен спартакиадине 4 ҫула пӗрре ирттереҫҫӗ. 2019 ҫулта вӑл Мари Республикинче иртет. 2020 ҫулта Рио-де-Жанейрора Паралимп вӑййисем. Пӗрлештернӗ Раҫҫей команди унта яланхи пекех ҫӗнтерӳҫӗсемпе савӑнтарасса шанаҫҫӗ ӑмӑрту йӗркелӳҫисем. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев, Республика. Ӳркенмен ӑста пулнӑ теҫҫӗ. Кулленхи пурнӑҫ илемлӗ пултӑр тесен нумай тӑрӑшмалла. Ҫакна Элӗк районӗнчи Кӗҫӗн Карачура ялӗнче пурӑнакан Иванпа Лидия Ануфриевсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Вӗсем кунта хӑйсен вӑйӗпе асамлӑх тӗнчи туса лартнӑ. Ануфриевсем патӗнче хӑнара пирӗн ӗҫтешсем пулса курчӗҫ. Кунта килекен кашниех хӑйне юмах тӗнчине лекнӗн туять. Симӗс кавир пек ҫерем ҫинче мӗнле кӑна чӗрчун ҫук-ши? Пысӑках мар фонтан ҫумӗнчи кимӗ ҫине ларса шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххине итленӗ май шухӑшпа таҫта та ҫитме пулать-тӗр. Хальлӗхе кимме арҫын ача йышӑннӑ, пулӑ тытать вӑл. Ку кӳлепе пулнине тӳрех тавҫӑрса та илеймӗн. Чуна илӗртекен шапа халь-халь сиксе тухассӑн туйӑнать. Йӑвара ларакан аист мӑнаҫлӑн тавралӑха сӑнать. Малашне тата пӗве тӑвасшӑн. Ҫакӑнта ҫак 20 сотый участока веҫ полностью хитрелетесшӗн. Хитререн те хитре, хитре, хитре пултӑр. Мана килӗшет. Эп тухап та ҫакӑнта мӗнле каламалла, чун савӑнать ман. Вот паян турӑм та тата тӑвас килет ыран тата тухап калаҫа ҫӳреп, фигуркисемпе калаҫап вӗсене ачашласа эп. Так ман уже натура ҫавнашкал, наверное. Лидия Алексеевнӑпа Иван Ануфриевич пӗрле 40 ҫул ытла килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӗсем Шупашкарта ӗҫлесе пурӑннӑ. Пилӗк ҫул каялла вара яла куҫса килнӗ. Пушӑ ҫурт туянса ӑна шалтан та тултан хӑтлӑх кӗртнӗ. Онуфриевсем пирки каласассӑн, усӑн пек ӗҫчен ҫынсем сахал пулӗ йӗри-таврара та. Мӗншӗн тесессӗн вот хӑвӑрах куратӑр, ҫакӑн чухлӗ япалана, ҫакӑн чухлӗ ӗҫе тӑвас пулсассӑн мӗн чухлӗ ырӑ кӑмӑллӑх кирлӗ, мӗн чухлӗ чун туртӑмӗ кирлӗ ҫыннӑн. Ҫавӑнпа та эпир вӗсемпеле ҫак пирӗн ял халӑхӗ мухтанать, савӑнать. И мӗнле калас пулать, яланах ырӑпа асӑнаҫҫӗ вӗсене. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем халӑх валли тӑваҫҫӗ. Килен-каяна та, ял халӑхне те ҫак юмах чӗнчи савӑнтарать. Пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене ҫӗнтерекенскерсем паян Ануфриевсем хӑйсем пирки чӑннипех те телейлӗ теҫҫӗ. Эп шутсӑр нумай чирлесе пурӑнтӑм. Сакӑр операци витӗр тухрӑм. Сакӑр операци вит виҫӗ ҫул инвалид ҫинче лартӑм. И вара каларӑм, веҫ тӑвап, пурнӑҫран веҫ илеп тесе. Мана ним те кирлӗ мар. Мана укҫа не жалко. Пенси илеп, пенси ҫитет хамӑра пурӑнма пире. Пенси илеп, веҫ пӗтеретпӗр ҫакӑнта туса. Пӗттӗр. Ял халӑхӗшӗн, хамӑршӑн. Пурнӑҫран илес пит веҫ лайӑххине. Кӗҫӗн Карачура ялӗнче ачасем ҫукрах пулин те ҫуллахи вӑхӑтра кукамӑшсемпе аслашшӗсем патне килнӗ мӑнукӗсем кунтан тухма пӗлмеҫҫӗ. Вӗсене валли хӑйӑр купи те, теттесем те туллиех. Ҫуркуннерен пуҫласа хура кӗркуннеччен мӗн тӗрлӗ чечек ӗшӗрмест-ши кунта? Лидия Алексеевна пӗлтернӗ тӑрӑх кӗл чечексем ҫеҫ ҫӗре яхӑн. Ануфриевсем ҫак лаптӑка карталаман, ыттисем те пирӗнпе пӗрлех савӑнччӑр теҫҫӗ вӗсем. Халь ӗнтӗ эпир ҫакӑнта Ҫӗнтерӳ кунне те паллӑ тӑватпӑр ҫакӑнта. Ҫакӑнта халь ватӑсен кунне те паллӑ тӑватпӑр. Ытти тата Акатуй та, значит, ял уявӗсене те ҫакӑнта ирттеретпӗр. Вырӑнӗ лайӑх, халӑх кӑмӑллӑ пуҫтарӑнать. Чӑннипех Лидия Алексеевнӑпа Иван Онуфриевичӑн кашни килмессерен халӑха мӗн те пулин кӑтартмалли ҫӗнӗлӗхсем пулса пыраҫҫӗ. Ануфриевсем чӑннипех те ҫут ҫанталӑк илемӗпе, пурнӑҫпа туллин киленсе пурӑнма пӗлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.